Abertawe yn croesawu Llanymddyfri, y porthmin I stadiwm Broadacre yn Dyfnant. A'r ymwelwyr bydd yn edrych am y cais cynnar na wrth i'r blaenwyr hyrddio ymlaen yn ysgarmes symudol. Pel gyflym, MacDonald allan. Maynard yn dod o hyd I Baldwin. Baldwin yn trio mynd rownd I ddyn. Yn cael ei dynnu i'r llawr. Trai da gan Warren. Nôl I Baldwin. Baldwin o un asgell I llall. Llanymddyfri yn sgorio I cais cynta. Ac mae'n dod I Corey Baldwin. Lein I Abertawe. Mae'n fler a mae wedi chasglu gan Llanymddyfri a'r capten Powell oedd o dani. A dyma nhw'n dod unwaith yn rhagor a'r wythwr di hwn. Osian Davies yn cael ei dynnu i'r tir o'r diwedd. Pel sydyn allan. Edrych I weld beth sy'n mlaen ar yr asgell. Baldwin I Ned Bennett. Bennett yn rhoi droed ar y sbardun. A'r bas ddim yn gweithio. Josh Phillips oedd yna I ryngipio. Abertawe yn lwcus. Ond drwan mae rhaid iddyn nhw chwarae o'i 2 ar hugain I hunan. Maen nhw'n mynd I gicio hon. Mae'r bel yna I Iwan Temblet. Mae'n ansicr. A mae di tharo lawr gan Stuart Worrell yn y penwys glas. A Finn Thomas sydd yn gorffen ail gais y porthmin. 15-0 rwan. Mae rhaid I Abertawe gael rhywbeth I gadw I hunan yn y gêm yma wrth iddi nosi. Ar I cae I hunan. Mae'r blaenwyr yn hyrddio ymlaen. Llanymddyfri'n trio tenu nhw i'r tir. A mae'r bel yna. Sydyn allan I Phillips. A'r canolwyr yn cyfuno'n wych. Joe Thomas yn pasio nôl I Phillips sy'n mynd yr holl ffordd i'r asgell at Ieuan Cornelius. Ydy hynny mynd I roed hwb i'r tîm cartra. Lein ymosodol mewn safle da ar y cae I Llanymddyfri. Oll sy'n rhaid i'r blaenwyr wneud ydy parhau I bwmpio'r coesa a mi wneith nhw gyrraedd y llinell a dyna'n union maen nhw'n wneud. Finn Thomas yn croesi am I ail o'r pnawn. Llanymddyfri yn chwilio am y pwynt bonws holl bwysig na. Abertawe isio wneud yn siŵr bod nhw ddim yn gadael bylcha fel na. MacDonald gwych yn cicio dros ben ac mi oedd Abertawe yn meddwl bod nhw wedi wneud digon. Houston ar camgymeriad a MacDonald yn sgorio'r pwynt bonws. Unwaith eto y porthmin ar dan yn ymosodol. Ton ar ôl ton o ymosodiadau. As gen Abertawe ddim atebion ar hyn o bryd. MacDonald yn dawnsio rownd yr amddiffyn unwaith eto yn cael ei dynnu'r llawr. Baldwin osgoi'r dacl. Cic bwt ymlaen. Pwy sydd yna I gasglu? Yr asgellwr Ned Bennett. Bennett yn osgoi'r tacl. A'r capten Joseph Powell yn gorffen y symudiad. Dos bosib mae dyna'r fuddugoliaeth. Yn wir, Llanymddyfri yn llawer rhy gryf I Abertawe heddiw. A dyna bedwaredd buddugoliaeth y porthmin yn olynol. Y sgôr terfynol. Abertawe 5, Llanymddyfri 32.